Dabi di batana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti hati-hati do pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas narita saluna. Salam sehat. Damang dainang nahina holongan rak mangarade mahita janita minggu tanggal 10 Juli 2026. Tersurat di Ester bidusia ayat 10 sada sahat ayat 10 sia ujahama dihita takasma tapayung timu. Laos diari nasasadai sahat do bilangan ni jolma akan nabi nunu di bagasan huta susan tuadopan ni rajai. Dungi ninna rajai matu si Ester jolmanai. Dunga dibunuh halak Yahudi di huta susan 500 bawa. Direndepon dohok na 10 anak ni si Haman. Aha ulaning binahen nasida di luak ni rajai akan asing. Jala aha do pepangiduan ni. Ikon lehonon do itu ho. Jala aha do pesihol ni roham. Ikon pasau todo. Dungi ninna si Ester mat. Molo tundenggan di rohani rajai. Sadi luas rajaima nang marsubut halak Yahudi akan disusan mangulahon hobartu pareta sadarion. Asa digatung nasida na 10 anak ni si Hamani tuhau. Jadi di dokter rajaima ikos sangoni bahenon paretaipe dilehod do disusan. Jala na 10 anak ni si Haman digatukod doi. Nang di hari 14 bulan Adar merpungu-pungu do halak Yahudi akan disusan. Jala dibunuhi disusan 300 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Yahudi akan dibuat ni rajai merpungu-pungu do panguluhon hosa nasidai. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tugasan nasidai. Imana masa di hari 10 bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di hari 14 bulan ini. Gabe dibahen nasida mai ari panggalangan doh las niroha. Alai anggo halak Yahudi akan disusan marpungdo di ari 10 do 14. Jala marhasonangan di ari 15 bulan ini. Jala dibahen mai ari panggalangan doh las niroha. Dibaheni anggo halak Yahudi akan namaringan di akahuta pagaran. Ari 14 bulan Adar dibahen nasida ari las niroha panggalangon dot ari raya laos masih piringan nasida di si ganup tuale alena huria nahina holongan isi hamu amang inang nalomo rohana menonton film manang film perang, film keluarga, film horor, film budaya, manang film dokumenter, manang film mah. Neng dohonokku monotapar rohaon itiki manonton film hita malo-malo hiya nate akka artisi berakting di bagasan film ini. Akka na berperan di bagasan film ini. Malo-malo hiya. Ido ubahen gabe terkenal do artis jalan puji-puji. Udok maju contoh film Titanic na dirilis tahun 1957. Film Titanic. Na gabe terkenal sian film ini butamu do ise Leonardo DiCaprio. Dohot Kate Winslet. Ala memang halena dua do pemeran utama, bintang utama di film ini. Dohot pemain tambahan na asing. Akaima gabe terkenal. Alai dang 3 halak
namanada do naumboto molilokon si James Cameron. Isi do si James Cameron di film Titanic dak tiga nama boto alaniaha ay dak ya dari ibana dan adong acting sama sekali tidak ada perannya di dalam film tersebut. HP si James Cameron do yang menuliskan ide cerita, dia menuliskan teks, dia pula yang mengatur skenario-nya, dia yang menetapkan bagaimana lakon daripada pemain filmnya, dan dia yang menentukan apa perlengkapan yang dibutuhkan dan lain sebagainya. Ibana do sutradara ni film Titanic. HP dakya tarida ibana di film ini. Memang songonido sutradara. Aka pemeran pilimido na terkenal. Nang pesabutulna aka pemeran pilimi dang diboto nasida keutuhan ni kisah di bagasan pilimon. Daholan bagian nado menjadi fokus utama di mana? Berapa kali dia tampil, berapa kali dia berakting. Tusido di lehon pikiranna, ido na dilakonkan. Haru pemeran utama pe dak sude pardalanan ni filmi diboto. Latar belakangna, tujuanna, do lain sebagainya. Duk pianon, dung dirilis filmi, tagaman do nasidasa diri ma parjolo nama nonton. Aka pemain-pemain isi nasidasa diri ma anon nama nonton. Sianipe baru pe diboto. Oh ini loh yang mau disampaikan oleh film ini, keutuhan kisah di film ini. Tetapi satu-satunya yang tahu na uboto saluhukna jala na manutuhon skenario na ima sutradara. Dia tidak perlu kelihatan alai ibana do tokoh utama terciptanya sebuah film. Imajo siak kamang do inang ate imajo pamuai ni jami taon alai deng dohonokku molo boy pinatudos songon sutradara do debata di kisah natar surat di buku Esteron idama molo taja sude buku Esteron nanggo sadaha tapi dang adong tar surat goar ni debata nanggo sahali pe dang adong tarida peran ni debata dang adong ditaringoti taringot debata dang adong gabi tubuh masuk usuk naso pangatoi do debata di bangso Israel di halak Yahudi na nihataan di buku Esteron daw dang naso mangatoi debata alai taida ma amang do inang mulotajaha sian bonana satu ujungna secara keseluruhan buku Esteron gabe atusat tama dohonot tama luar biasa do debata merancang haluaon tubang sonai. Kalau kita membaca dari awal hingga akhir kitab Ester, maka kita akan menemukan betapa hebatnya, sangat sempurna Tuhan merencanakan, merancang keselamatan umatnya. Hidung bahin ibarat sebuah film, Allah yang menuliskan kisahnya, Allah yang menentukan skenario-nya, dan dia pula yang memilih orang-orang yang berperan untuk mewujudkan rancangan keselamatannya. Dipakai debatama si Mordahai dot Ester lahu patuluson sakap haluau ni debata maradopon bangsonai. Luar biasa kan kamang doina ima taida siang buku Ester hurian hina holongan nuaing taida majo sekilas latar belakang itu jemi tahu dung ditaluhon Raja Kores Raja Babel di balua ma hak bangsa Israel sian habuangan dungi deba mulak ma tu Yerusalem aladang tersude mulak adong do deba nari
na tinggal lope ima nagabe lautu luat Parsi Persia dohot na tinggal di Huta Susan, termasuk mai si Mordahai dohot si Estero. HP di sina sida gabe kaum minoritas do di luati. Songon dia ada parnguluan di bangsa Israeli di si di tadi kon debataro nasida di paso bu debataro nasida dang dia otong debatabe nasida songon bangsona alaso pitor mulak di Yerusalem dao alai songon dia do ima na di bari tahun di buku Esteron. Ternyata budang do ketidakadilan nanti naun nasida di sini saya diriku do dung dibuan mulak sian habuangan dibayan sada inganan nang pedang pitor mulak dari pitu Yerusalem gabe marsorang-sorang manasida apa dah justru terintimidasi di pamaul-maul gariada ada yang merancang kejahatan besar terhadap orang-orang Yahudi yang ada di situ. Kejahatan besarnya ima disakapi mamusa nasida tumangol ma partinaun nasida di si martibakon uju di habuangan Babel. Petinggi ni kerajaan Persia Markoar Haman perdana menteri dia merancang kejahatan besar terhadap orang Yahudi. Dia merencanakan genosida atau membantai habis orang-orang Yahudi. Ester 3 ayat 5 1 ayat 5. Oma mabait ala Israel na tinggal si terancam musnah. Lain dibasuda nasida sudi. Alani muncullah toko Mordahai dot Ester. Disasani sini Mordahai marulos taki do sirabun jala mengangguk badar dari mana tu adupan di debata. La sudema halak Yahudi patu pahos songoni uhuk nasida markuasa. Ester 4 ayat sada sa rodi ayat 7. Moribas soni ritual akamanggo inang ido ritual napinatupani halak Israel pasahaton andung-andungna tu debata 2 Raja bidu 10 ayat sada. Ketika umat Israel mau mengadu kepada Tuhan, mereka akan membuat ritual seperti itu. Disasani lulosna marulus taki do sirabun jala mengangguk badan. Itu semua ditujukan kepada Allah. Ado dampakna, ado parbuena, dung di batu panasida soni, ado namasa, roro debata, apakah Tuhan tampil? Ditangion debatado angkangut di bangsonai, dang di pasobu debata bangsonai dipusa, digosak, dimusnahkan oleh kejahatan, dimusnahkan portidio. Alai patu paon nado haluau. Allah akan merancang keselamatan bagi mereka. Jala di somma daida sakap ni debata paduan bangsonai dan dia memilih Mordahai dot Ester menjadi pemeran utama. Omma kisah skenario ini. Nah dirancang debata berjuluk dalam debatado mabahin si Ester mempertemukan dengan Raja Ahasveros. Gabelo morohani Ahasveros dan dia memperistri Ester. Lapatanna gabe ratu Persia si Ester. Di Ester 2 ayat 11 sampai 20. Rancangan paduaho. Adong 2 halak naposoni Raja Ahasveros merencanakan kejahatan ingin membunuh raja ini. Alai tampillah Mordahai untuk menudati pembunuhan ini. Ester 2 ayat 21 sak betul. Lapatanna dalam ini batadui memakai si Mordahai menudati rencana pembunuhan terhadap Raja Ahasveros. Gabe dicakma Mordahai sebagai pahlawan yang menggagalkan rencana pembunuhan. Batu 2 di pabuasi Ester tu raja ini. Bagaimana
rencana jahat daripada Haman nanai mengaren depo sudi halak Yahudi gabe tarima semarajai laos digatung imana ma si Haman. Ester 7 ayat 10 pau patton mana tay dari tutup jami tahu ternyata nang pedunga mate si Haman digatung dang sae do PHP ancaman tu halak Israel tu halak Yahudi suraon adong dope 10 halak anak ni si Haman suraon balas dendam jala macai torok dope akka pengikut-pengikutna yang merencanakan kejahatan terhadap umat Israel nanai mamusa nasida laos dipangido Ester mamuse tu Raja Ahasweros gantung anak ni si Haman asap kudui do sudi akka pengikut nepe dimusnahkan dioloi Raja Ahasweros pangidoani ima turpu jemetat tahu Ester sia ayat 10 tur 1 ayat 5 jalan dua mahalak Yahudi sia tani parwaso nasahat ayat 10 alani gabe marodo puluk situtuma bangsa Israel di batu pama ari raya Purim ima Ester 9 ayat 17 sah 10 sia ahado ari raya Purim akamangwinang Purim artinya undi yang bagaimana merujuk kepada tanggal yang diundi oleh Haman sebelumnya sebagai hari pemusnahan massal genosida terhadap orang Yahudi. Tetapi dibalikkan Tuhan justru menjadi pemusnahan Haman dan semua pengikutnya. Tadinya tanggal itu dirancang untuk memusnahkan umat Israel. Dibalikkan Tuhan menjadi memusnahkan orang-orang yang merancang kejahatan terhadap umatnya. Allah ini hari raya Purim diganti menjadi hari raya sukacita besar karena telah diselamatkan dari ancaman genosida. Siapa perancang keselamatan itu? Allah. Siapa tokoh yang dipakai oleh Allah? Ester dan Mordekai. Debatado na sumakapi haluaw ni bangsona paritian na do si Ester do si Mordehai asa do onom ma nangpe dangadong ditaringoton guari debata di buku Esteron alay siyan inganan nabni di patupa debatado haluaon maradopon bangsonai ibarat seorang sutradara yang merancang sebuah kisah demikian Allah menyutradarai keselamatan umatnya. Hurian itu hatta. Siat turpu jami taon tahati dakoma dang tarsuhat pikiran ini debata dak kaduduan dalan ini debata jaladang habatan sakap ni debata saina saut do lomoni rohana odo barita lasni roha jala parulupulupun disudi akan aporsea tu debata dunga di ujung tadukian bangsonai alai sakidok mata di babalik debataru nama sai gabe madua situ tudo bangsonai asa odo napa postor rohat unang lomos roham akamang do inang di padonganio di debata yang walaupun Tuhan tidak kelihatan Tuhan tidak tampil di hadapan kita tetapi Dia selalu merancang keselamatan kita. Dia selalu menjaga kita setiap hari. Marang tu dia kita mengalahkan. Asal ma jojo hita tu ibana. Jala tatangihon hatanai. Hurian hina holongan. Lastaida madison. Nang ketokohan ni si Mordehai do si Ester. Sian halak na leahyad do alahon. Alaga bidapok nah sangapon di bahid debata rakyat jelatahiyad do nasida alaga be pejabat tinggi di kerajaan Persia isi dombeni debatado napatupa ima skenario nabi nahen ni sutradara agung yaitu Allah
Alai ondo si tiruon nang sian si Mordahai do si Ester. Mereka tidak lupa kacang akan kulitnya. Dipakai nasinya do jabatan nai. Laho paluaun rakyatna patu paun hasonangan do parulup-ulup pun dimangsoi. Kamang do hinang om mandianati ditiru AKP jabat ni bangsok tahun. Molo dihapur siai di bata gabe pejabat pakai main laho patuluson sakap haduau ni debata pakai main laho patupa hasonangan ni rakyatmu unang tardali bahen pejabat na dihapur siai justru ido parjahat. Pejabat yang kita percayai itu pula yang korupsi membelongan roha. Ulang dan gabi nasida namanggosa rakyaton. Mari kita camkan. Di balik layar ada sutradara agung, yaitu Allah. Dia tidak akan pernah diam. Nang pedang tarida. Alai mangulado debata. Allah siap menyelamatkan orang percaya. Dan juga sekaligus Allah akan memusnahkan siapapun yang merancang kejahatan terhadap orang-orang yang dikasihinya. Debatado nasumakapi akan nauli nadenggat tuakana Porsea meta kamang inang. Saya sauma lo moni rohani debata digulmik nengulut tahun. Amin. Mauliate ma ali debata dihatam nabadiai napapocon rohanahmi babua dakya itadi koko HP bang somi dakya ditari koko akana Porsea tuho sai dijaga hodo saluhutna molo tumpe soson tuado panami parmara abulun do tai ini parjahat alai sakidok mata di padua hodo hami molo juju hami tuho molo Porsea hami tuho pangihonom mude saduna atong ramoti mahami ajari hami akka nadenggan sipatu kaon nami hobartulo moni roham asa tung takas merulup-ulup hami saduna di bagasan asidot holongi roham. Amin.